Á Íslandi var það 1945 og Ísland er þriðja landi í heiminum þar sem var stofnað Gideonland og við erum alltaf svona svolítið montnir af því. Það svona ákveðið stolt af því að við erum með eldri félögum. En í dag eru yfir 300.000 félagar í Gideon hreyfingunni og það eru 196 lönd þar sem Gideon er starfandi. Nýjasta landi er Grænland, nágranna okkar, hérna, rétt hinum einn. Og það var nú Íslendingar sem meðal annars tóku þátt í að stofna félagið þar. Og hverju ári núna, eða það tala fyrir 2012, þá dreifðu Gideon félagar 84 miljónum bóka. Ýmist biblíum, eða nýja testamentum eða einhverjum pörtum af biblíunni. Og svona að því ég held að fæst okkar áttum okkur á þessar tölu einhver 84 miljónir svona til þess að koma þessu niður á eitthvað sem við skiljum betur á þetta 9.590 bækur á klukkutíma. Þeir eru á milli 2 og 3 bækur á sekundu, allt árið. Og hérna á Íslandi er búið að dreifa yfir 300.000 eintökum. En eins og ég sagði að þá tilgangu félagsins að vinna aðra til fylgis við Jesú Krist. Og hvernig förum við að því? Jú, við vitnum um eigin reynslu, við segjum frá því sem við höfum upplifað, við dreifum bókunum, við dreifum nýja testamentum. Hér á Íslandi fá öll skólabörn, 10 ára skólabörn, nýja testamentið, reyndar fáum við ekki að fara í skóla í Reykjavík eins og er. Og þetta höfum við gert í yfir 50 ár, þannig að nú eru flestir Íslendingar á aldrinum frá 10 til 70 ára hafa fengið frá okkur bók. Í dag er lítur bókin svona út, sumi kannski kannast við að hafa fengið minni bók. Það eru búin að vera nokkrar típur í gegnum árin. Við förum líka á sjúkrahús, hjúkrunarheimili og elliheimili og færum þeim sem vilja bók með stærra letri, hún er fram á borðinu hjá okkur, þið getið kíkt á þá eftir. Við förum í hótel og gistiheimili, fáum að leggja bækur þar inn. Bæði erum við með íslenska bók og svo aðra sem er 3 tungumála, það er enska, fransk og þýska sem við dreifum hér á landi. Og stundum er helsta vandamálið þegar við erum að fara á ný gistiheimili og svoleiðis að fá fólki til þess að trúa að við séum ekki að reyna að selja einn bækuna til þess að setja inn á herbyggin heldur að við viljum gefa henn það. En þannig vinnum við. Við líka fáum afhenta ákveðnum starfstéttum bókina þegar þeir ljúka námi lögreglumönnum, hjúkrunarfræðingum og fleirum. Við höfum komið bókum í fangelsi og í raun reynum við að koma um þar sem fólk vill fá þær. Félagsstarfsemin er í raun þannig að við erum skiptir í deildir hér á Suðurnesjum ein deild. Gjarnan er reynt að hafa deildir ekki stærri en svona 15-20 í hverri deild. Við erum reyntar ekki svo margir hér. Menn hittast mánaðarlega, skipulegja starfið, fari við verkefni, í hvað skóla þarf að fara á haustin, hvenær fyrir hótel, hvenær fyrir kirkjuheimsóknir. Einu sinna ári er haldið landsmót, þar sem félagar af allstæðar af landinu hittast og hverjum fundið tökum við samskot til að fjármagna starfsemina. Eins og ég sagði áðan þá eru 196 lönd þar sem er Gideon félag. Fæsta þessum löndum hafa peninga til þess að kaupa þær bækur sem þeir þurfa eða vilja. Og þannig fjármagna svona, já má segja, ríkari löndin, oft dreifingu hjá þeim sem ekki hafa nóg og við höfum búið við það undanfærin ára að hafa
hafa borð fyrir báru hér og geta sent og hjálpað öðrum. Og þó svo að starfið sé að mestu leiti sjálfboðastarf, þá þetta fylgir því ýmis kostnaður. Við fjármögnum þetta með eigin framlögum, við fáum framlög frá ýmsum velunnurum. Það hægt að skrása hjá okkur og vera það sem kalla vínur Gideon og greiða með árgjald, fá í staðinn fréttir af félaginu og frétta blöði í tölvupósti. Ég endilega byggja okkur að kíkja svo hérna á borði hjá okkur frambi. Þar eru ýmsar útgáru af biblíum. Þar eru líka kortastandur, hangir endur upp á vegnum hjá okkur líka. Með því að taka svona kort er hægt að greiða svo frjáls framlög fyrir notkun á þessu. Með því er verið að styrkja dreifing á biblíunum, Nýja testamentinum. Líka erum við með svona bókamerki sem við gjarnan dreifum. Getið kíkt á okkur fram, ég held við séum með eitthvað á bókamerkum þeir sem vilja geta fengið. Stóra spurningin sem við fáum stundum er, skilar þetta einhverjum árangri? Skiptir þetta einhverjum máli? Á stundum svolítið erfitt að svara því að auðvitað yfirleitt gefa við bækunar, svo getum við ekkert fylgst með því, við förum ekki inn á hótelherbyggjum og tjekkum á því hvort einhver fletti bókunum með að nota þér. Við fáum hins vegar oft til okkar vitnisburði, leifur allar að lesa hérna og eftir vitnisburði sem við fengið og þannig vitum við að þetta skilar árangri. Og stundum líka hittast á skemmtilegar tilviljanir eða hvað menn vilja kalla. Einu sinni var til dæmis framkvæmdastjóri Gideonfélagsins hér á Íslandi, hann var á leið á alþjóðamóti í Bandaríkjum, flaug í gegnum New York og gisti þar á hóteli og þar voru á þessu sama hóteli þarna einhverjir fiskútflendurnir sem voru í einhverjum erindagjörðum þarna úti og það hittist þannig á að þeir höfðu báðir svona hálfan dag til að skjótast niður á Manhattan og skoða. Voru samferði í lestinni, tóku tal saman og framkvæmdastjórinn okkar sagði hvað hann væri að gera og hvað félagi okkar gerði og dreifði biblíum og hinn spurði náttúrulega þessar spurningar. En hérna, notar þetta einhver? Og hverju svara maður? Hann hugsaði sig um smá stund, horfði á fólki sem satt á mótunum í lestinni, sat þó ekki önnur kona þar á móti og las í Gideon testamenti. Hann náttúrulega greip tækið fyrir þess að því, sjáðu, hún að lesa. Þannig að það var engin spurning í huga þessa mann sem hafði fyllt hún að þarna. Það var notað. Við fáum líka beiðni frá hótelum að endurnýja. Það er alltaf eitthvað af fólki sem að tekur bókina með sér og við vonum að það sé til þess að nota hana, til þess að lesa henni, til þess að uppbyggjast og já, eignast lifandi trú. Við þökkum fyrir að fá að koma að ná leifur alltaf núna taka við og lesa vitnisburði. En endilega kíkja líka á borði hjá okkur frammi og forvitnist ef þið viljið, hafið einhverja spurningar. Takk. Og komið að blessa og sæla aftur. Ég ætla að lesa hérna tvo vitnisburði sem að okkur hafa borist og eins og Sveinn nefndi áðan, í gegnum þessa vitnisburði þá vitum við það að bókin okkar, eða bækurnar okkar sem við dreifum, þær eru sannlega notaðar og hafa komið að mjög góðu gagni vítt og breytt heiminn. En ég ætla að byrja á þessum. Orð Guðs ber ávöxt. Ég ólst upp á guðlausu heimili. Faðir minn sagði oft við mig, það er ekki til neitt guð. Engin heimin og ekkert helvíti.
Foreldrar mínir voru alkoholistar og orðið Guð og Jesús voru aðeins notuð sem blótsýrði á heimili okkar. Ég gekk í Springfield Public School og ég man þegar ég var í grunnskólanum að Gideon menn var leift að standa á gangstéttinni við hliðin á skólalóðinni og útluta nýja testamentum. Þetta var fyrsta biblían sem ég hef nokkur tíma séð og hún var það lítil að ég gat falið hann í dótinu mínu heima og foreldra mínu myndu aldrei verða vör við hana. Ég hef varðveitt þessa biblíu öll þessi ár og gaf hana syni mínu sem nú er virkur í kristilegu starfi. Ég veit að það sagði Guðs orð sem mér var gefið þennan dag í skólanum átti mikinn þátt í að breyta lífi mínu. Jafnvel þótt ég skildi ekki allt sem ég las á þessum tíma, þá segir Biblían að orð Guðs muni ekki snúa tómt til baka. Ég vil lofa og þakka drottni Jesú Kristi fyrir náð Guðs frelsaðist ég síðan þegar ég var 15 ára að aldri. Mér langar að segja við Gideon menn, takk fyrir að sá orði Guðs í lífi mínu og svo marga annara. Ég bið þess að drottin blessi starfi ykkar ríkulega og hann muni opna ykkur dyr sem enginn getur lokað. Takk ykkur fyrir enn og aftur. Og svo er hér vitnisburður sem kemur héðan frá Íslandi. Og hann hljóðar svona, við erum 5 vinkonur búsettar á sama dvalarheimilinu og komum sama vikulega til að lesa í Nýja testamentinu og beðja sama fyrir hverri annari. Fjölskyldum okkar og þjóðinni. Við eigum það meðal annars sameiginlegt að sjón okkar hefur heldur daprast með aldrinum eins og kannski eðlilegt er. Því eigum við ekki eins auðvelt og áður með að lesa bækur eða blöð með smáu letri. Í Nýja testamentinu með stóra letrinu eigum við hins vegar auðveldara með að lesa og gerum það líka og njótum þess sannarlega. Við getum varla beðið eftir þeim dýrmætu stundum er við komum saman til að lesa í Nýja testamentinu saman, ræða textan og fela okkur Guði. Það kemur alltaf eitthvað nýtt upp. Eitthvað fróðlegt og spennandi, okkur til uppörvunar og blessunar og jafnvel þótt við höfum lesið suma textana upp aftur og aftur. Þú mátt vita að þetta eru algjörlega ómissandi stundir í tilveru okkar. Þar fylla líf okkar tilgangi, bjartsýni og von. Það er meiri að segja orðið þannig að við lesum varla nokkuð annað en Nýja testamentið. Því að þar er svo mikið og ferskan fjársóð að finna. Orð sem gefa okkur sálarró og frið. Við kvíðum ekki framtíðinni, heldur er hver dagur spennandi ævintýri með Guði. Við eigum allar líf í frelsaranum Jesú Kristi sem hefur heitið að vera með okkur allt til enda veraldar. Bara ég hefði byrjað fyrra á ævinni að lesa í Nýja testamentinu. Því miður átti það ekki fyrir mér að liggja fyrir á ævikvöldinu og því má segja að líf mitt sé nú rétt að hefjast eftir ég kynntist sjálfum lífsgjafanum. Frelsaranum, Jesú Kristi, af ein raun á nýjan og upp meðvitaðan hátt. Já, hver hefði trúað því að þetta ætti eftir að gerast? Að ég ætti eftir að eignast svo góðar vinkonur svona seint á ævinni, konur sem ég hafði ekkert þekkt áður og að ég ætti eftir að kynnast Guðs orði og frelsaranum Jesú á þennan dásamlega hátt. Á milli þess sem við komum saman til okkar sameiginlega lesturs, bænahalds og spjalls, lesum við ákveðna kafla einar og sér svo að við séum betur búnar undir umræðurnar þegar að fundum okkar kemur. Við merkjum við atriði sem við viljum ræða og deila með hver annari og styrkjumst hann í lífinu og í samfélaginu við Guð. Þetta er alveg meiri háttar eins og unga fólki myndi segja. Þetta gefur líf okkar tilgang. Amen. Amen. Can I just, before I start, áður en ég byrja, má ég þó aðeins? I want to thank our brothers from Gideon. Við langar svo að þakka bræðrónu hérna frá Gideon félaginu. In my church in England. Í kirkjunum minni í Englandi. We also supported Gideon. Þá hérna styrkjum við líka Gideon félagi. And my father was a soldier for 22 years. Pappi minn var hermaður í 22 ár. And he said wherever he went in the world. Og hann sagði að hvert sem hann færi í heiminum. There was always Gideon. Þar var allstaðar Gideon. And Salvation Army. Og hérna
Hjálpræðisherinn. So thank you for all your hard work, brothers. Svo takk fyrir erfiðisvinnuna alla saman. Amen. Let's pray. Skulum biðja. Father, we thank you. Father, við þökkum þér. That we can come into your house. Að við getum komið inn í þitt hús. Lift up your name. Og lift upp þínu nafni. We thank you for your word. Við þökkum þér fyrir orðið þitt. We thank you that it goes out into the world. Og við þökkum þér fyrir því að dreift heiminn. And we pray, Lord, that you would speak to us through your word today. Og við biðjum drottinn að þú talir til okkar í gegnum þitt orð á þessum degi. In Jesus' name. Í Jesu nafni. Amen. Amen. Hallelujah. If you were here on Friday, ef þið voru hér á föstudaginn, if you weren't, ef þið voruð ekki, it was a great night. Þá ætla ég að segja ykkur að þetta var alveg yndislegt kvöld. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Anyway, dýrð sé Guði. We were talking about being people of influence. Við vorum að tala að vera fólk með áhrif. And we talked a little bit about that yesterday among the men. Og við á kallafundinum í gærmorgun þá töluðum við líka það. Amen. Amen. Now, so next time you have to come. Þannig að næst þá verði að koma. But today I thought I might talk about what influences us. Í dag að þá var ég að hugsa hvað er það sem hefur áhrif á okkur. And when I think about this, en þegar ég hugsa það, I didn't become a Christian till I was 30 years old. Ég varð ekki kristinn fyrir ég var orðinn 30. And I have many influences in my life. Og það er margt sem hefur áhrif á líf mitt. Some from when I was young. Ýmislegt frá því ég var ungur. They say, þeir segja, that from the age of 8, að frá 8 ára aldri, you have already decided who you are going to vote for. Að þá ertu eiginlega búin að ákveða hvern þú ætlar að kjósa. Amen. I don't know if it's true. Ég veit ekki hvort það er satt. That's what the scientists say. Þeir segja það. So we have influences on our life. Þannig að við höfum haft áhrif inn í líf okkar. And when we become Christians, og þegar við verðum kristin, that influence should change. Að þá ætti þessi áhrif að breytast. Amen. Something should change. Það ætti eitthvað að breytast. When we are touched by the word of God. Þegar við erum snortin af orði Guðs. Really, our brothers have talked about it this morning already. Bræður okkar hafa talað það þá þegar í morgun. I mean, they don't put the books into the hotels and onto the ships for nothing. Þeir setja ekki bækurnar inn á hótelherbergi og um borð í skipin bara til einskis. It is a good read. Það er gott að lesa. But it's also the word of God. Og það er líka orð Guðs. Amen. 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 Hallelujah. So something should change when we look at the word of God. Eitthvað ætti að breytast þegar við lítum í orð Guðs. Something should change in our every day. Eitthvað ætti að breytast í okkar hversdeginum. Amen. Amen. And each of us has heroes in the word. Öll okkar hafum okkar hetjur í orðinu. There are loads. Það er fullt af hetjum. But I just want to pick three this morning. En ég ætla bara að tala þrjár hetjur þessa morgun. And because I'm the preacher. Af því að ég predikari. I can pick my favorite three. Hallelujah. Þá get ég valið mína uppáhalds. And the first one I would like to look at is Ruth. Fyrsta sem ég ætla að tala það er hún Ruth. In the book of Ruth. Í Rutarbók. Ruth changed my way of thinking as a Christian. Ruth hafði þannig áhrif á mig að ég breytti hugafari mínu þegar hugsunarfari mínu. It's not a big book. Þetta er ekki stór bók. And occasionally I go back and read it again. Og aftur og aftur fer ég og les yfir. I find it so challenging. Mér finnst það mikil áskorun í þessari bók. That this woman, að þessi kona, would give up everything she had. Hún var tilbúin að gefa allt upp á bátinn sem hún átti. Her home, her family. Heimili sitt og fjölskylduna. And she would go on a journey. Og fór í langa ferð. With an elderly woman. Með aldraðri konu. Maybe I worked it out. I think it was 120 miles she had to go. Og ég búin að reikna út að þetta voru 120 mílur sem hún þurfti að fara. On foot. Gangandi. With no promise at the end. Með engin loforð. Just hard work ahead. Við enda fararinnar, heldur bara erfiðisvinnu. Oh, amen. Amen. That just right there is a challenge. En akkurat þetta kemur áskorun. And I love what Ruth says. Og mér finnst ekki svo vænt hvað Ruth segir. Til Naomi. And it's Ruth chapter 1. Í Rutarbók fyrsta kafla. And it's verses 16 and 17. Vers 16 og 17. Þarfi getur sett upp. En Rut svaraði, leggja ég að mér að yfirgefa þig og hverfa aftur, en fara eigi með þér. Því að hvert sem þú fer, þanga fer ég, og hvar sem þú náttar, þar nátta ég. Þitt fólk er mitt fólk og þinn guð er minn guð. Hvar sem þú deyr, þar dey ég, og þar til ég verð grafin. Hvað sem drottin lætur framkoma við mig, þá skal dauðin einn aðskilja mig og þig. Amen. This speech is perhaps one of the most beautiful speeches in the Bible. Þetta er ein af fallegustu
orðræðum Biblíunar. And I often go back to it and look at it. Oft þá fer ég tilbaka og lesa þetta yfir. And this woman has influenced my life even through time. Og þessi kona hefur haft áhrif á líf mitt bara í gegnum tíðina. And this is why. Og ég segi ykkur af hverju. Because she did what was right. Vegna þess að hún gerði það sem rétt var. Because it was right to do. Vegna þess að það var rétt að gera það. Oh, hallelujah. Amen. She didn't do it because she was going to get something. Hún gerði ekki af því hún átti von á að fá eitthvað í staðinn. There was no great inheritance at the end. Það var engin stór arfur í lokin. She just did what was right because in her heart she knew it was right to do. Það sem var rétt vegna þess að hún vissi í hjarta sínu að það var rétt að gera þetta. Hallelujah. Hallelujah. We should be like that today. Við ættum að vera þannig í dag. It challenges me. Þetta er áskorun fyrir mig. Sometimes it's easier to turn the other way. Stundum er bara auðveldara að snúa sér undan. And not do something. Og gera ekki eitthvað. Because it's hard work or it might cost me something. Vegna þess að þetta er erfiðisvinna og þetta gæti kosta mig eitthvað. But Ruth in this speech reminds us. En Ruth í þessum orðum hún minnir okkur á. Who we belong to. Hverjum við tilheyrum. Amen. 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 Hallelujah. I want to be like Ruth. Ég vil vera eins og Ruth. The other one that really touches my life is Queen Esther. Önnur sem snertir líf mitt, það er Esther drottning. I like Esther. Ég kann vel við Esther. Esther faces a choice in her life. Esther stendur fram fyrir vali í sínu lífi. If she speaks up, ef hún talar, she might be killed. Að þá gæti hún átt á hættu að vera drepin. We don't really face that. Við stöndum ekki fram fyrir svoleiðislögu hér á Íslandi. I'm a Christian. Ég kristin. I'm a Bible believing, spirit filled. Ég trúa Biblíuna, fylltur af heilugum anda. Christian. Kristin. No, okay, good. Hallelujah. I'm okay. Amen. Það gerist ekkert. Okay. Mér bjargað. This is not true for Esther. Þetta var ekki sannig með Esther. Esther had to go stand before the king at the risk of her life. Esther þurfti að standa frammi fyrir konunginum og eiga hættu að vera drepin. For her people. Og hún gerði það vegna fólks síns. Amen. Amen. And when I think about this. Og þegar ég hugsa þetta. I think, wow. She didn't have to do it. Hún varð ekki að gera, hún þurfti ekki að gera þetta. She chose to do it. Hún kaus að gera þetta. Oh, I wonder how often we could have stood. Ég myndi mér kannski hversu oft að þá gæti and said no I don't agree I'm a Christian. Hafa staðið frammi fyrir ykkur það sem við stöndum upp og segjum nei þetta er ekki svona ég trúi þessu ekki ég no, kristinn. I'm not going to do that. Ég ætla ekki að gera þetta. Because I'm a Christian. Vegna þess að ég kristinn. Esther does it. Esther gerir það. And here's what is said to her. Mordecai is a man who is like a leader of the Jews. Mordecai, hann var hérna leiðtogi gyðinganna. And he understands that all the Jews are going to be killed. Og hann skilur það að það á að myrða alla gyðinga. And Esther is the queen. Og Esther drottningin. Now Esther can only go before the king. Esther má aðeins ganga fram fyrir konunginn. If she is asked to come by the king. Ef að konungurinn biður hana að koma. And if she goes and stands before the king without him asking. Og ef að hún fer og stendur frammi fyrir honum án þess að hann biðji það. And he's not happy. Og hann ekki kannski góðu skapi. She will die. Þá mun hún deyja. But Mordecai says. En Mordecai hann sagði. You have to go and stand before the king. Þú verður að fara og standa frammi fyrir konungnum. For your people. Fyrir fólkið þitt. And this is what he says to her. Og þetta það sem hann Esther chapter 4. Esther í fjórða kafla. Verse 14. Í versi 14. Því að þótt svo færi að þú þegðir nú, þá mun gyðingum samt koma frelsun og hjálp úr einhverjum öðjurum stað. En þú og ættfólk þitt munið farast. Hver veit nema þú sér til ríkiskomin einmitt vegna þessara tíma? It sounds simple, doesn't it? Þetta hljómar einfalt, eða ekki? Who knows? En hver veit? Maybe you are here. Kannski þú hér. For such a time as this. Fyrir vegna þessara tíma. It's very simple. Það mjög einfalt. I don't know why I'm here in Iceland. Ég veit ekki hvers vegna ég hér á Íslandi. My family is in England. Fjölskylda mín í Englandi. But. En. I don't know. Ég veit ekki. Maybe I'm here.
Kannski er ég hér. For a time such as this. Vegna þessara tíma. So I will stand here where God has put me. Þannig að ég mun standa hér þar sem Guð hefur sett mig. Amen. Why not? She did it. Hvers vegna ekki? Hún gerði það. I am encouraged. Ég er uppörvaður. I feel strong because of this. Mér finnst ég sterkur vegna þessa. I want to stand. Ég vil standa. What an exciting time we live in. Þvílíkir spennandi tímar sem við lifum á. It's such a small world. Þetta er svo lítill heimur. We can do so much. Við getum gert svo mikið. All these things we can do. Allt þetta sem við getum gert. Bibles in every hotel. Biblíur í hverju einasta hóteli. I remember Ásgrímur. Ég man eftir Ásgrími. He was telling me the story. Hann var að segja mér söguna. Oh, he would make little boxes for the Bibles. Hvernig hann smíðaði litla hengið haldara. And they would go on the ships. Fyrir biblíurnar og and they would put the Bibles on the ships. Fórum borði í skipin og for such a time as this. Og hann var fyrir til þessara tíma, vegna þessara tíma. Amen. Amen. Hallelujah. What is our such a time? Hvað er okkar þessi tími? Are we encouraged? Erum við uppörvuð? Or do we want to be an influence? Viljum við hafa áhrif? Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise God. My third one, þriðja hetjan mín, who I really like, sem ég finnst líka, is Gideon. Mikið væntum. Það er Gideon. I like Gideon. He's like me. Gideon. Hann er eins og ég. He's just like me. Hann er alveg eins og ég. I would have been hiding away. Ég hefði verið einhvers staðar í felum líka. Amen. I would. The baddies are all around. Vondukallarnir eru allt í kring. They're going to steal the food. Þeir ætla að stela matinn. They might even steal the women. Og stela kannski konunum. So I go outside to do women's work. Svo ég fer út og geri kvennavinnu. Because you know grinding corn was women's work. Vegna þess að mala korn, það var vinna kvennanna. No, I'm not. It's true, it was. Það er alveg satt. So he was there. He was hiding in a shed. Svo hann var í felum þarna að mala korn. Doing women's work. Vinna kvennmannsvinnu. Because he doesn't want anyone to find the food. He doesn't want anyone to know. Vegna þess að hann vill ekki að þeir finni matinn. Really, Gideon is just interested in me and mine. Me and my family. Gideon hafði eiginlega bara áhyggjur af sjálfum sér og sinni fjölskyldu. And can you imagine that you're working away? Og ímyndið ykkur hann einhvers staðar í felum. Everything's quiet. Except for you working. Grinding the corn to make the flour. Nema það sem að þú ert að mala kornið. And then there's suddenly there's a guy behind you. Allt í einu stendur ykkur fyrir aftan þig. And he says, "Hello, mighty man of God." Og hann segir, "Halló, þú mikli maður, Guðs maður, mikla hetja." I imagine Gideon was like, "Who's he talking to?" Gideon horfði ábyggilega í kringum sig. Hvernig er hann að tala? Is there somebody else outside? Er ykkur annað hérna eða hvað? Imagine the angel appears to you. Ímyndið ykkur ef engill myndi birtast þér. Bara í stofunni heima. And says, "Mighty man of God, mighty woman of God." Og sagði, hrista hetja, hrista. Do you know what this teaches me? Veistu hvað þetta kennir mér? You see, I know how I see myself. Þetta kennir mér að líta á sjálfa mig, hvernig ég þekki sjálfa mig. I know who I am. Ég veit hver ég er. Amen. Amen. I know the things about my life that I hope no one ever finds out. Það eru hlutir í mínu lífi sem ég vona að sumir komist aldrei að. I know God knows. Ég veit að Guð veit það. But I don't want to talk to you about it. En ég vil ekki segja ykkur frá því. But God knows who I am. En Guð þekkir hver ég er. And he sent his son to die for me. Og hann sendi sinn son til að deyja fyrir mig. You see, Gideon knew who he was. That's why he was shocked. Gideon vissi hver hann var, þess vegna fékk hann áfall. Just this one line. Bara þessi eina lína. If you've got a Bible, it's in Judges chapter 6. Þetta er í Dómarabók í sjötta kafli. And verse 12. Vers 12. Og engill Drottins birtist honum og sagði við hann, Drottinn er með þér, hrausta hetja. Amen. Do we know this? Vitum við. Is this true to us? Er þetta sannleikur fyrir okkur? Those of us here that call ourselves Christians. Við sem erum hér og köllum okkur sjálf kristin. Do you know that God is with you? Veistu að Drottinn Guð er með þér? Do you know what is wonderful about God being with me? Veistu hvað er svo stórkostlegt og yndislegt við það að Guð er með mér? When I look in the mirror in the morning. Að þegar ég lít í spegil á morgnana. You know when I haven't done my hair. Og þá er ég ekki búin að greiða mér. And I have that morning look. Og ég hef þessi morgunsvipur þegar. The shock.
Áfallið þegar maður lítur í spegil. You know, I know none of you have that. You wake up looking lovely just like this. Þið náttúrulega vaknið ekki þannig. Þið vaknið bara sem yndislega eins og verið. I haven't combed anything. Og ég ekki búin að greiða bæði hárin. Brushed anything. Og ekki búin að busta neitt. Put my teeth in. Skella tönnunum upp í mig. Just there. Það var just there. You know, and I think, Og ég horfi í spegilin. I'm glad I haven't got my glasses on so I can't see the wrinkles. Oh, ég er svo glaður, ég ekki með gleraugun þannig ég sé ekki allar hrukkurnar. And I think, oh. Og ég hugsa, I'm getting old. Ég eldast. I'm no good, I'm useless. Ég einskisverður. Why would God bother with me? Akkur ætti Guð svo sem hefur eiga við mig? I have to remind myself. Ég þarf að minna sjálfa mig á. That what I see. Að það sem að ég sé er ekki það sem að Guð sér. Amen. Amen. What I see of myself. Það sem ég sé í sjálfu mér er ekki það sem Guð sér. Gideon knew what he was doing. Gideon vissi hvað hann var að gera. And he knew why he was doing it. Og hann vissi af hverju hann var að gera það. He wanted to be left alone. Hann vildi vera bara látinn í friði. He just wanted to take care of his family. He was a good man. Hann var góður maður, vildi bara bjarga fjölskyldunni sinni. But God saw something else. En Guð sá nokkuð annað í honum. Now brothers and sisters. Nú bræður og systur. God sees something else in you today. Guð sér dálítið annað í þér í dag. He sees someone worth sending his son to die for. Hann sér einhvern sem var þess virði að senda son sinn til að deyja fyrir. Amen. Amen. He doesn't see what you see. Hann sér ekki það sem þú sérð. Your fears. Óttaðinn. Your doubt. Og Eva sendirnar. He sees someone worthy of his son's death. Hann sér einhvern sem að verður sonar hans að deyja fyrir. Amen. Amen. That's what Gideon teaches me. Það er það sem að Gideon kennir mér. I am reminded by Gideon. Gideon hann minnir mig á. That God sent his son to die for me. Að Guð sendi son sinn til að deyja fyrir mig. Not because of who I am. Ekki vegna þess hver ég er. But because of who he is. Heldur vegna þess hver hann er. Amen. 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 It's good for us. Það er gott fyrir okkur. To remember. Að minnast. You know, we are people of influence. Við erum fólk sem höfum áhrif. Because of what is in us. Vegna þess sem að býr innra með okkur. Amen. Amen. Let us remember. Og við skulum muna to do what is right. Að gera það sem rétt er. Because it's right to do. Vegna þess að það er rétt að gera það. Let us stand fast like Esther. Við skulum standa fast fyrir eins og Esther gerði og treysta drottni. And let us remember even this week. Og við skulum muna jafnvel bara í þessari viku. Whatever it holds for us. Hvað sem er framundan. Good or bad. Hvort sem það er gott eða slæmt. Hamingjusamt eða sorglegt. That God að Guð sent his son to hann sendi son sinn til að deyja fyrir okkur. God bless you. Guð bless and keep ykkur you safe in his arms. Og haldi ykkur Amen. Örugum í sínum faðmi. Amen.